Bankada Fretilin husu ba Ministériu Administrasaun Estatál atu troka bandeira partidu nian ne'ebé monu no naklees ona iha figura saudozu Prezidente Nicolau Lobato Rotunda Comoro nian. Deputadu Bankada Fretilin António Moniz Kalohan hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Reprezentante povu ne'e dehan, bandeira partidu Fretilin nian ne'ebé hasa'e hamutuk ho bandeira RDTL iha figura saudozu Prezidente Nicolau Lobato iha Rotunda Comoro ne'e, monu kuaze semana rua ona, no antes ne'e nia parte halo ona komunikasaun ho Ministru Administrasaun Estatál kona-ba asuntu ne'e, maibé to'o agora seidauk troka. Tanba ne'e dala ida tan nia husu autorizasaun governu, karik ministériu relevante labele rezolve kestaun ne'e, Bankada Fretilin prontu atu hadi'a fila fali símbolu bandeira Fretilin ne'ebé monu iha figura saudozu Prezidente Nicolau Lobato. Bandeira ida-ne'e semana rua ona, kuaze ke ita rona, ita simu telefone husi komunidade sira atu tama ona 20 de agosto, maibé iha saudozu Nicolau Lobato nia liman ne'e bandeira ida-ne'e. Bandeira ida bate ne'e. Iha kinta-feira, dia 16 de agosto, ha'u mensajen ba Exelénsia Señór Ministru Administrasaun Estatál katak relasaun ho preokupasaun komunidade sira-nian, atu fó onra no glória ba ita-nia heróis da pátria sira. I ba ita-nia Forsa Armada FALINTIL, ita dignifika, valoriza sira liuhusi símbolu ne'ebé maka iha saudozu Nicolau Lobato nia liman. Maibé símbolu ida-ne'e to'o ohin dadeer-saan, ha'u liu husi ne'ebá, símbolu ne'e sei nafatin. Liuliu bandeira Fretilin nian, ne'ebé maka saudozu Nicolau Lobato kaer, monu i kotuk tama hela to'o agora. Ha'u husu autorizasaun ba Señór Prezidente Parlamentu Nasionál. Se ohin Señór Ministru labele atu hadi'a bandeira ne'e, tanba governu mak halo hela jestaun i kontrola hela ita-nia aset sira-ne'e. Ha'u husu autorizasaun, se bele, se ohin la tau, bandeira ne'e bá iha nia fatin, fó autorizasaun ba ami, Bankada Fretilin, atu organiza ita-nia maluk sira balu, hodi tau fila fali bandeira ne'e iha fatin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa promete, governu sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, hodi toma konsiderasaun, tanba ida-ne'e símbolu rezisténsia nian. Sei envia ba ministériu relevante, atu kestaun ne'e rápidu posivel, tanba iha estátua ne'e, monumentu ne'e, iha sentrál, iha espasu públiku, ne'e, iha halo manutensaun rotina ba atributu sira, inklui atributu bandeira, símbolu rezisténsia. Ne'e, bandeira Fretilin, mós bandeira nasionál. Tanba ke espasu sira-ne'ebá tenke tau atensaun ba bele manutensaun, troka, manutensaun bandeira. Ami sei envia ba Ministériu Administrasaun Estatál atu tau atensaun ba kestaun ne'e, ba sei iha estátua saudozu Nicolau Lobato, mós iha espasu sosiál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.